zayti bishansin kajiro bukkisa dafa kaada badda Open and lift up the oil and the water with you. dibera humna diga yesus I declare it's anointed dibera humna diga yesus by the power in the blood of Jesus Christ. bishan kon zaytin kun abidaf diga Let the fire it this way. dibera dibera I declare it's anointed. አንተን ወደዚህ ሀገር ለምንድን ነው መጣ ወደዚህ ሀገር ለሥራ ነው መጣ ወይስ ቸርች ሄዳለሁ ብዬ ከዛ ነው የመጣሁት እዚህ ለመምጣት ጎንደር ነው የምትኖረው አይደለም አሁን ለሥራ ወደ ሰሜን ምስራቅ ነው የምኖረው ሰሜን ምስራቅ ኦኬ አጋንንት ከውስጥ ጮወቷልና ከዚህ በኋላ እንዳይመለስብኝ መጽሐፍ ቅዱስ አንብብ እሺ ጸልይ ና ወደኔ አሁን ምንድነው ውስጥ የተሰማ ውስጥ ምንድነው ተሰማው አይ በጣም ቅድም በጣም ይከብድብኛል ነበር አሁን ሰላም ነው አሁን ውስጤ ላይ ምንም የለም ቀለል ብለዋል ና ወደኔ you are free forever ለዘላለም ነፃ ወጣል በኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ስም አሜን አሜን ዲቤራ ከነመንተን I declare it's anointed. ዲቤራ ከነመንተን It's anointed ዲቤራ ሁምነ ዲጋ ኢየሱስ by the power in the blood of Jesus Christ. ዶ ብሻን ኩንጋኤ Wherever this liquid locates. sadufti nagaan siifatu buleora yeroo baay'ee jireenya kee keessatti injal qabda waan baay'ee injal qabda staaks jalata adiina baay'ee na ada sheetan maal jett sheetan baay'ee na ada nagaada ያ waa baay'ee injal qabda karaatti si jalaafa ብዙ ነገር ተጀምራለህ ከመንገድ ላይ ይቀራል ያ ጭንገፋ ይበዛብሃል ልክ ነህ ተጀምራለህ መንገድ ላይ ይቀራል ተጀምራለህ ይቀራል ዱጋ አመዩ ወንተ ኦጀተማ ጅሩ ከራረት ተጀምሮ መንገድ ላይ የቀረ ነገር አያለው ግንባታ ነገር ና ወደኔ የአብርሃምን በረከት ተቀበል አሜን ይይ ኤባ አብርሃም ሲመጥ ነምቹ ዋሰደ ዋለማፍ ደቤ ዱጋባ አሜን አሜን in the name of Jesus Christ بوليس متى كسيول قرأت كونه سارفت አዲስ አበባ يا أنا متى بجوكين كل في ويسي تتا أبجودان أبجوكين نما تقول في ويسي تتا سات قبل يهون يجيب محلي قبل أركض أكتو جدو قلة سيدان أبجو أرجيته وانا كسي دبيرة كنا من تم بشانكا نزايتي كان دبيرة بامارنيا أوراني سمال استي قول في السجارة كذي مسون لمن تعالى بايلمي قول في عندي جسد أهل سات قبل يهون يجي محل قبته يتلاها لالك ትክክል ነው ፕሮጀክት ሶስት ፕሮጀክቶች በእንደዛ አይነት መልኩ ላይ ሁለቱ አልፎ አንድ ፕሮጀክት ነው የቀረው ለዛ ብዬ ነው የመጣሁት አምና ልመጣ ነበረ ሁለት ይሄ መልእክት ገብቶልኛል ግን ገብቶኛል ቁልፍ ሲሰጥስ አይቀበል ያፋል ቆም ችግር የለውም ቆም እዚህ ይሄ ንራይ ወደ ስጋ ሳትፈታ በፊት ህልም ነው ያየ ህልሜን አስታውስና ህልሙን ካስታወስክ እነግርሃለሁ ችግር የለውም ቁልፉ በረከት ነው ያንተ በረከትና አንተ መካከል የገባ እጅ አለ ጌታ ይህንን ይሰብራል አስታውስ አቾክል እኔ እስከ ማታው እዚህ ነው ያለሁት ዲቤራ ከነመንተን አብቻለሁ የምታምነው ዲቤራ ብሻን ከነ ዘይት ከነ ይህንን ውሃና ዘይት ቀበውኝ ቦሌት የሮባየ ሰይጣን ማይጸኒ ከነ ሲሎላ አከና መዳውፍ ከየ ገዲሲ ወራና ገዲሲ ዱጋዳና ዱኩባ ገራኪስ ሲዱኩባ ገዲሲ ገፋ ይገፋሻል ወደ ውጭ ኤሳ ዱፍቴ አማያ ያ
Mezayti sharkaa fuudhe. Deebi'ee yeroo tokko ignol si ka'uu barbaada. Dhugaadha. Imbu'aa hin ka'a. Dhugaadha. Imbu'aa hin ka'a. Dhugaadha. Warajjaqaadha dhiigi kee. Dhugaadha. Ee wajjin dhufte. Maatii. Kuno. Abba. Jaartii obboleessa kootiti. Ahaa. Sirriidha. Maalitti beektu? Maalitti beektu rakkina ishee? Nan beeka. Qeera nuti. Qeedha. Come on. You are free. ነፃነሽ Free. Ati sila yeroo kuftee gangalattu kana baakii sirraa kufee jedhenniisa. Yeroo tokko yeroo shintibeetii dhaqxu dhiiga si mul'atutu jira. Sirriidha. Dhiigatu si ba'a. Sirriidha. Naannoo gara waggaa 3 si ga'eera. Nakintaarotii keessaati. Sirriidhuma. Harka garaarra kaa'i. Isa duwwaa miti dhibeen koo baay'eedha. Anamma kan Ammuma nama ga'ugaa dhibeen koos baay'eedha dhugaa. Miila nayidha dugda na kutaa. Sukkaara jedhu giffiitii jedhu. Mee waan si gaafadha. Ameen. Dhibeen kee 99 ta'uu danda'a. Waaqa 99tu jira miti. Waaqi sukkaaraa, waaqi giffiitii, waaqni onnee fayyisu tokkumadha. Ameen tokkuma. Mee amma yeroo amma kufaa oolte baankee sirraa kufeeraan jedhe mee amma taa'ii ka'ee jiraame duddacha laale. Fayyeera. Mee laale. Kun shintibeeti ta'uu hin danda'u. Amma maafii mattarreessa fayyite irra deebite. Ameen. Dhugaa ba'uun qaba. Ameen. The mighty name of Jesus Christ. You are free. ብልሳ Abiddaaf dhiigatti deebi'eera. እሳትና ደም ቀይሬዋለሁ ምን አልክ? በሕልሜ በህልሜ ፖስታ ነው። ና የአብርሃምን በረከት ተቀበል። ሕልሙን የተናገረ እግዚአብሔር ያን ብትቀበል በረከት ነው፣ ግን ጠላት ጣልቃ ገብቶ ነው። ያ ጣልቃ የገባውን እግዚአብሔር መጥቶሃል። አሜን። የአብርሃምን በረከት ተቀበል። አሜን። receive now ትመጣለህ ለምስክርነት። ዲቤራ ከነመንታን አብቻለሁ የምታምኑት አብደ ዲገ ብሻን ይህ ዋና ዘይት እሳትና ደም ነው። አብደ ዲገ ዘይቲን ኩን ይህ ዘይት እሳትና ደም ነው። ዲቤራ ዲቤራ ተዋለሁ ኤው ከነመኑ የሮድ ዮቲ ገለታም ዳበዳ ለምስጋና ቁሙ። ከላ ዲኖታ ከሰኒ ጅክሴራ ዲገ ኢየሱስ የጠላቶቻችሁን አጥር አፈረስኩ። ሲንፉሬራ ፈተዋችሁ። ስኒኬር ነፃ ወጣችሁ። ስኒቴር አዳ ከሰን ረት ፈኖ ጎዳ ክሮስ ሆኖላችኋል። መስቀል ስሩ በግንባራችሁ ላይ። ሃሌሉያ ሃሌሉያ። ፈኖ ጎዳ መስቀል አድርጉ በግንባራችሁ ላይ። ታትም ያለው ማለት ነው። የተያዘ ነገር ተለቆልያል ሰውዬ። ያ አሜን። bolettini karaga dameessa ke rammoon si keessa ba'u gooftaan si jaallata. Kottu as ba'i. Come out. Kottu ba'i. Come out. ናውጣ Qaba basa. ናውጣ። bolettin karaga dameessa ke rammoon si keessa ba'u. በማጸንሽ በኩል ትል የሚወጣሽ እህት Nala. ነይ፣ ጌታ ይወድሻል። Eeyo maqaan kee Nafsee maal taate am? nacaannaa kaasuulee. bolettin karaa maatsanii kee rammoon si keessa ba'u. ትል ነገር የሚወጣሽ እህት በማጸንሽ በኩል lubbuun vaayirasii turuu appitaayitis biidhaan rakkattu. እንደዚሁም በሄፓታይተስ ቢ የምትሰቃይ ነፍስ Ebbi Abrahaam mana keessan dhala keessan jireenya keessan argatu. Torban kun torban moo'ichaa isiniif haa ta'u. ይህ ሳምንት የድል ሳምንት ይሁንላችሁ። Torban moo'ichaa
የድል ሳምንት ራሞ ሽፊቱ Rammotu karaa gadameessa keeyyaa. Ammamiif. yeroo dhiyoona jammare Come on, come on, come on, come on, come on. Hey, prophetic be healing healed. to the You are business free. suffering from Asai, worming discharge. raammotu karaa gadameessa harka ishee deebisii garaarra kaa'i. In the mighty name of Jesus Christ. Jabastee ta Yesuusin they get the same Be healed. Thank prophecy. you. Eewu kana manu. Nama lama sadii harka fuudhaa. Congratulate your neighbors. ከጎናችሁ ያለውን Harka ለሶስ fuudhaa. እንኳን ደስ አለ እንኳን ደስ አለሽ ተባባሉ። Galanni itti haa fufu. ምስጋናቸው ይቀጥል። Rejoice, rejoice.